Sopna. Yang doni kisang cangduk deh. Nada kau nangabo. Do jafung. Ya gecak doni bandal. Sinama nosong pengrang. Jangan ada jeksisa genen sina. Ya paksang rak najok, paksangnya diknan najok. Ya bandal ko. Damat doni pengennya cagenok. Isoni bimungot ca sudah kenok ande. Jafung nangko ca ana menika. Angko invite dakode obviously jafung na golbe na pengrang. Jafung de jonde mon kharap dakar. Jafung jada ande mane sa jada mon kharap dakarnya. Oh karab amale ko de. Gisik sargen karnya. Dalam ca najok. Masih. Untuk nada. Siapa udah jalan. Dia dah kau dah tomat. Nako thojok de. তোর প্লেট করব Nako thojok. হাই Jok. Naka mo takon na. Ya. Ekta nih, ekta. Ami to pias nih sebenarnya. Nakam borta thojok. Anjing kang deh. Masih. Jotua bian bikin thokana. Ande pun nakam untuk bian bikin apa tuh pan namanya kamu. Nakam kuda. Kita. Nakam jago suara. Kunta robon. Nak berada nakam saja nih ha. Bian koncak no, bian namanya suara jok. Doni kisang. Sopna. Yang doni kisang cangduk deh. Nada kau nangabo. Sopna mado guys. Doni kisang yang. Kak sana jang kau deh sopna deh. Ini suasana apa? Enggak, kak sana biar. Usam jangan. Mama, Oh, itu Musa. acha. Ja pungkun kau naja dan dulu dah kemana. Eto mode pakai. Ya, namen tua dan hajat naja pungkun. Kau, udah kau. Kan tu lagi tuan budang nah. Masih. Bicak doni begel. Hah, apa sih? Begel. Nggak mas, nggak bang. Gue jawab. Udah kacau lah aja mah. Ya, beci. Masih. Doni beci. Ami dah mana? Ini wasa. Doni beci kok. Arya Boleh no. kasop namun ngah. Jauh mana tu? Enggak nak. Jangan kan. Soal kita cari harap nang. Jadi saya kena. Nawe kono kamera kecil. Siapa? Kerap mah. Thojok namen thojok no. Itu robot dong. Itu. Bika. Coba kamu nak? Yang ada contoh isa kerja. Doni rampanti, doni bika, doni beci, bigel. Joto nama gemuk kerja angan canga. Angin noknya kira senja. Angan isa kerja canga. Untuk greng. Dakaran kuda. Dan akan ada rupiah don genok. Angan cakuna. Bye bye.